Taarihi fuɗɗi be nanta Aadamu e Hawwa, ɓe tokki saawari Seyɗaanu, ɓe ɗowtanaayi Allah, e narral maɓɓe be Allah yewi. Ɓe arti faamugo hakke e non bo mayde diga hakke. Ɓe kaɓdi suuɗugo ɓalli maɓɓe be haako ngam semteende, amma Allah seyaayi. O ɓorni ɓe kolte lare, kanko arti waɗi sadaka ndabbawa ngam suddugo semteende maɓɓe. Aadamu e Hawwa ɓe danyi ɓiɓɓe, Kayinu e Habila. Kayinu waɗani Jawmiraawo dokkal haa gesa, amma Habila waɗi dokkal haa afi dammooji. Allah yerdi dokkal Habila, o yerdaayi dokkal Kayinu, ngam nyamle ittataa hakke, doole goɗɗo yoɓa be yonki. Nder tikkere Kayinu mbari derɗiiko. Ngam maajum halleende ɗuuɗi haa duniyaaru. Ɓaawo duuɓi ɗuuɗɗi, Allah yi'aayi mo foti yeeɗugo sey annabi Nuuhu be lenyol maako. Allah ewni annabi Nuuhu haa o seha koombowal, o wi'i kiita halleende ɗon wara, woodi laawol ngam heɓugo mo'ere Allah sey nastugo koombowal. Ɓe jali annabi Nuuhu be faataare. Iyeende toɓi diga asama, ndiyam heewi duniyaaru, amma yimɓe ɓe taskaaki ilam tuufaana mbari ɓe. Sey Nuuhu be lenyol maako be dabbaaji kamɓe tan keɓi kisndam. Annabi Ibraahiima wari, Allah wi'i: "Hoo'u ɓiŋngel maaɗa gorgel, waɗu ngel sadaka haa hooseere." Annabi Ibraahiima o ɗowtani Allah, o wangini nuɗɗinki maako be yaarugo ɓiyiiko haa hooseere Moriya. O forti juŋngo maako haa o hirsa ɓiyiiko, Allah haɗi mo. Nden hokki mo ndabbawa mbattudi ɓiyiiko. Ndabbawa hoo'i mbattudi ɓii Ibraahiima, ƴiiƴam ngam ƴiiƴam, yonki ngam yonki. Ɓaawo duuɓi 400 diga Ibraahiima, Allah neli annabi Muusa ngam rimɗingo Isra'iila'en. Laamiiɗo Misra yerdaaki. Allah jarribi mo be masiibooji, Allah neli malaa'ikaajo ngam mbara ɓiɓɓe afɓe. Muusa umri Isra'iila'en ɓe mbaɗa sadaka jawdiri, ɓe diida ƴiiƴam haa dammuɗe. To malaa'ikaajo yi'i ƴiiƴam, anndi ɓe rimɗinaaɓe be sadaka. Koo moye ɗowtani umroore Allah nde'e hisan. Bana annabi Muusa wi'i, gookaali ɗuuɗɗi nanaama haa nder lesdi Misra ngam salaago mo'ere Allah be sadaka. Allah hokki annabi Muusa Tawreeta ngam sappingo noy ɓe ittirta hakke e semteende. Marɗo hakke waɗi ndabbawa sadaka, limanjo resa juuɗe dow maaga, alaama hakke ɗon dow dabbawa. Ndabbawa waɗaama sadaka, ƴiiƴam maaga wiccaama ngam ittugo hakke maako. Laamiiɗo Daawuda be annabo'en tokki Tawreeta dokkaaka annabi Muusa, ɓe numi ƴiiƴam dabbawa ittan hakke ɓii Aadama na? Daawuda waɗi annabaaku dow garanɗo laamiiɗo Almasiihu diga lenyol Daawuda, tammiiɗo laamaago, marɗo baawɗe, yankiniiɗo, o marɗo yiide. Kanko Almasiihu o walaa hakke, o goongaajo, o gerdaaɗo, o maayan ngam mbattudi sadaka fuu, tammiiɗo laataago sadaka ɓurdugal. Ɓiŋngel danyaama nder nyamnirde dabbaaji, o danyaama diga paanyo debbo, talakaajo diga lenyol annabi Daawuda. Durooɓe e marɓe anndal ngari diga fuunaaŋge ngam teddingo ɓiŋngel. Kanko woni garanɗo nelaaɗo dow ko annabo'en tindini. Annabi Iisa waajini yiide e salaaman, o marɗo sana'a, o moodibbo ɓurduɗo. Yimɓe samɗinaayi mo ngam ɓe ɗon samɗina diinaaji maɓɓe ko ɓuri yiide Allah. Talaka'en giɗi mo, ɓe anndi ɓe marɓe hakke. O yamɗitini ɓe mbolwataa, ɓe ngi'ataa e waata-terɗe'en, marɓe ginnaaji, o ummitini maayɓe. Kanko o walaa saare, o ekkitinoowo gadduɗo Linjiila e yiide Allah ngam yimɓe keɓa ngeendam duumiiɗam. Iisa o ewni Allah baaba maako ngam sappingo en o yiɗi en bana ɓikkoy maako. Allah yiɗi wonda be ɓiɓɓe Aadama, ammaa woodi fitina ngam yimɓe fuu hakke'en. Hakke e semteende fuɗɗi be Aadamu, senndi yimɓe be Allah. Almasiihu anndi ko waɗata ngam hawtugo ɓe. Yuhanna waajini dow Almasiihu, ndaa jawgel Allah ittanngel hakkeeji duniyaaru. Iisa o Almasiihu cuɓaaɗo ngam laataago sadaka timmuduka, mo meeɗaayi hakke, jankiniiɗo, gerdaaɗo ngam sadaka dow ittuki semteende. Gerdaaɗo o hoosi hakke dow mbattudi yimɓe marɓe hakke. O waɗi ɗum ngam laataago sadaka timmuduka ngam ɓiɓɓe Aadama e rimɗingo ɓe diga maccungaaku hakke e semteende e waɗugo sulhu ɓiɓɓe Aadama be Allah. Iisa maayi ngam anniya Allah ngam hisnugo yimɓe fuu. Iisa jarribaama be maayde dow gaafaangal ngam hebbitingo ko annabo'en mbinndi. O laati jawgel Allah ngam ittugo hakkeeji duniyaaru. Ɓaawo balɗe tati, Allah ummitini Almasiihu diga maayde ngam haɓɓugo alkawal be nuɗɗinɓe mo fuu haa heɓa ngeendam duumiiɗam. Ɓaawo ɗon, Iisa anndini pukara'en maako o waran fahin ngam hiitaago e laamaago. Almasiihu ɗum dokkaaɗo Allah, taa maayen nder semteende e senndirki be yiide Allah. To ɓe nuɗɗini Iisa, ɓe keɓan yankinaare diga Allah. Iisa ɗum dokkal Allah, sey jaɓa mo be hoore ma.